Nikongdang tajung salem, iba Akashvani Kohima. Tanü Ao osang azünger Temjesong Laimsong. Osang tenzüka tongti osangtem tamasa ashir. Nagaland Cabinet-i INBO aser Constituent Bodies dang Urban Local Bodies Election, ULB election nung shilem agitsü asoshi temepishiba metetdaktsü. Deputy Chief Minister TR Zeliang-i NHIDCL aser contractors dang State Highways lenmangtem ajak kanga junga repranga yanglushia inyaktsü ashi aser NBSE class 9 purtem atema science subject nung A book ta ser shisashirtem ajak asoshi angati sen kecha makidang ngutettsü atema osang sangdonger. Osang tapensa. Nagaland Cabinet-i Eastern Nagaland People's Organization, INBO aser Constituent Bodies dang Urban Local Bodies Elections nung shilem agitsü asoshi temepishiba metetdaktsü. Yashi Kohima Secretary Chief Minister's Office nung State Cabinet Meeting ka amenba sülen Parliamentary Affairs Minister aser State Spokesperson KJ Kenye INBO dang iba osang ashi. Kenye-i sa ULB election ya senso nüburtem ajak ajungtsü aser ajungkettsü aser terulok kateta tejakleni aotsü asoshi inyakba nung teyari ngutetba asütsü ta ayongzük. Küm talangka sülen state nung ULB election ya nüburtem ajaki tejangraba tulu nung ayongzüka agütsü ali nung pai sa INBO-i iba ULB election nung shilem agitsüla. Kechiba süra iba yagi senotsü teyari talila bener aruba den ajak asoshi jenjang aisü nung terenlok jenti kateta inyaktepbaji asütsü ta pai sa maneni tayongzükba metetdaktsü. State spokesperson-i sa State Cabinet-i ano maneni INBO aser tangar tentettem ajak dang ULB election nung shilem magitsü ta telemtetba agiba nung tebilemdang agishitsü asoshi temepishiba ashi. Sorkari Government of India den nüngdakba mera ajak agiteba inyakdagi aser Government of India ya ken o reprangshitsü anungji State Cabinet-i Naga lokti tentettem dang senti sorkari telemtetba magütsü aser magi tashi arema ata alitsü asoshi tayongzükba ashi. Deputy Chief Minister TR Zeliang, shiba National Highways in charge lir, pai Budhbar nü pa office chamber nung NHIDCL contractors aser National Highway official tem den coordination meeting mena, iba nung National Highways nung lendong timtem nungi kümzüktsü asoshi meratem kanga junga agia maliba tebilemtsü khurettem lemsatep aser iba yagi meyipa tsünglu aruba mapang nung seni sempungurtem asoshi timtem achirutsü südi ta temulung melemi tsübua bilemba lemsatep. Pai sa NHIDCL dang lendong atalokba tesemtem talisa Patkai apu aser Kuki Tolong apu tesem Dimapur Kohima four lane lenmang nung balaka temulung agüja maparen meranga inyaktsü asoshi ajungshia liasü. NHIDCL dangsa Hornbill benjongmung matongdang Dimapur Kohima four lane lenmang renema inyaktsü asoshia ashi. Kasa meeting nung NHIDCL contractors, PRO aser States National Highways quarterly coordination meeting amentsü asoshi ajaki mulunga renema ayu. Nagaland Board of School Education, NBSE, class 9 nung azüngertem asoshi science subject atema A book of class 9 science angatidang kaketshirtem atema renemtsüba sangdonger. Iba digital content yagi kaketshirtem nem mapang mashi nung aser tesem ajaklen kuiben amshiner amshitettsüsa maongka ngutettsü metetdaktsür. E-book digital adokba nükjidongji talisa tuition nung senotsü rongsen talila indokba nungi kümzüktsü asoshi lir. Nagaland Board of School Education-i sa e-book study atema link yamai agütsür. goyalscienceline.com/ncert-science-class-9-english-medium/index yamaji alitsü sangdonger. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür, nenoki kasa osang ya News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nungi angatsü akoktsü. Tanü ya Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP, tenzüker küm tibuba apensaba anogo mung amunger. NDPP President Chingwang Konyaki party nung tetsürtem aser teburtem ajak tenüng nungi Naga senso nüburtem ajak dangi kangasa pelaba osang lemsatep. NDPP party takok nguteta aoba indang aser ano party sa nüburtem asoshi tinaktsü aika den nükjidong jentisa inyaka aotsü terenba tayongzükbatem lir ta Konyaki sa ashi. NDPP lenisüba Zokhawthar den telongjem nung maneni yariteba aotsü asoshi senso nüburtem ajak dang temepishiba ashi. Paisa asen Nagalima tajungtiba küma yanglutsü asoshi ano külemi tashi ita longjemshir maparen ajak nung meranga inyaktsü ayongzük. Chief Minister Neiphiu Rio ya iba anogo mung tepela salem nüburtem ajak den lemsatep aser lokti nüburtem yaritsüji pa mangdang aser nükjidong lir ta metetdakja liasü. Nagaland Legislative Assembly Speaker Shaye Ann Longkumer Commonwealth Parliamentary Association, CPA India Region Zone 2 nung Chairman aser North East Regional Institute of Parliamentary Studies Training and Research nung President shimba asoshi, Nagaland Legislative Assembly Secretariat nung officertem aser stafftemi yashi tetushi aser tenüngsang pelaba sentong ka ayongzüka katsüogo. Speaker-i sentong nung jembidang pelaba lemsatepba liasü aser ajak külemi ano teka amteper noktakba agi maparen aisü nung takok ngua aser nükjidong tongteta inyaktettsü akoktsü ta temepishiba nüburtem aser külem sentepertem ajak dang tayongzükba lemsatepba liasü. Yashi Kohima District TB Forum and District AIDS Prevention and Control Cell meeting ayongzüka akaba nung Kohima Deputy Commissioner Kumar Ramnikani jembidang TB cases balala data bendena inyakba dang masü saka temulung agüja inyaktsü balakasa nüngdaker saka joko iba tashidak asoshi kanga taroktiba nung bushizüngdang agia inyaktsüla ta paisa ayongzük. Paisa TB tashidak purokshia aoba nokdangtsü asoshi tetendangba agiba ya koda tongtibang lir, aser kasa item tesemtem nungsa counselling aser kümdangshia alitsü nüburtem ajaki meteta alitsü asoshi tesayubatem agüja lemsateptsü ya kangasa nüngdaka lir ta ayongzük. TB tashidak taneptsü ngur alir nisung kati, tashidak anepaluba indang, tajangshiba maparen balala indang lemsatepba liasü. Mokokchung Deputy Commissioner Tusuveze Poche kibong ajak dang hopta shia Tri Day amungtsü ayongzük. May 16 nü National Dengue Day amungba mechi nung iba sentong inyaka arubaji alitsü. Iba anogo nung ki temeket ajak merükteta amungtsü aser narujibo tzü ta ayuba pongdangtem aser tayar yamala nung tzü atsüngdena aliba aser tzü atsüngdena tangbanger aliba tesemtem merükteta inyaka aruba liasü. Merila entsü koa, merila tali poktetba tesemtem merüktettsü asoshi, inyaka dengue matokdaktsü nokdangtsü aser azüktsü asoshi mapatem inyakbaji alitsü. Osang tema, osang tongtitem külepshir. Nagaland Cabinet-i ambu aser constituent bodies dang urban local bodies election nung shilem agitsü asoshi temepishiba metetdaktsü. Deputy Chief Minister TR Zeliangi NHIDCL aser contractortem dang state highways lenmangtem ajak kanga junga repranga yanglushia inyaktsü ashi aser NBSE class 9 purtem atema science subject nung e-book ta ser shisashirtem ajak asoshi angati sen kecha maki dang ngutettsü atema osang sangdonger. Tanü osang yangi atemer, tang